MLA Dorsing rohang ke SME pu Samson terona phanche bhongjite arni chithik det nang pusi ningje pon. Tarapong ora non puta kacelenga to barawi. Puluni konstituensi arlo ke do Rongkut Gonespur pen ha Uttar Borbil an atawar kimikang kupon. Donsuri Youth Association atum pen toklang putak cirok tok ke padopon. Therepuni phaikrenar kep arni KSME pu Samson terona phan lamwai ki PG phan MLA Dorsing rong hanga hin pen sentara bi hemalong pherangkia mai phapon. Kaikeda kopini alam ki klanglote amen ke dovera MLA Dorsing rong hanga phan nini ni thoma prang KSME pu Samson terona hin pen Assam budget session alama pu thaglam thekar bokon patu. Assam Assembly along karbi anglong MLA bangpli tum amega wedetma anoing thong jongma mate kachin tong kachini dunde detma lale ajata Assembly along ningje dunde ke pu MLA bangpli phan KSME pu Samson terona hin pen lam thekar bokon patu. Laso pu thak KSME pu phan MLA Dorsing rong hang setami ase theroi pen lawai pipon. MLA Dorsing rong hanga teng pulote Samson teron Assam SCM lapen MLA atuma phan karbo kalam ke rada phan kapa manghuchon athe Assam SCM ke karbi anglong arole PGR VGR selam si kechia sophan long lia pata ki PG pukaningje kali lason kaningje ji kali si karbi anglong ke 6 schedule ahawar ladake niyamata longli namdun longli pusikaningje lasi lahai nang karbo ke lake Samson teron rada phan kapa manghuji aphanchot pusi pherangkia mai long jaipo lapen Samson teron ke KSA kachikrong tapchot lapen kai kita cibohong memia phan lok si kekleng lasi cibohong ji pulote arni chithik de ra cibohong lon nai pusi kaningje ponsitame ka cibohong pen ke ajar sonta chunun e pusi pherangkia mai long MLA hin pen lam thei chipaklang pon labang sabir tanang ke pali abang Puluni pen Probin Taro Malong News nalitung angno ili lamthe thethini klardak pen lamwoi ki bi phansi nili na tuman phalo digedam tang tarik krepho army Assam Legislative Assembly budget session adu Assam Chief Minister Dr. Himanta Biswa Sharma Karbi Anglong along le ke Karbi Anglong Autonomous Council Tunsi Ahenpu holodak bangke majok le ninghang pen ke dodam labang elong le apen mani do paruhum ji ninghang atum hanan bangke lahori jana long son si election ke dopon po lapen election punang po lasi labang solo Dr. Himanta Biswa Sharma karengge waidak pen si nengge lo waidak pen nengge angbong pen nilitum MLA bangpli afhan inur tabantu Nilip constituency ke parlo tarapong arat atum non puta ka celenga tawar abela non puta tarapong habara phan mesen ka celenga tawar sarkar atum nak pithek thelang pusi hada kedo arar atum kaning ri padop pinpur dame ASD siningkan thongkep sosia prang inut beha ke claim Malu Sharma po amun amethang a company pen tawar selam choda phin non puta mandua sarkar ta tawar semar pon pe pusi pherang ke atum ka humri dam hudra atum pen lam theina chipaklang pinpur dame tarapong arada tumke hithi borwa pulit dolamara along ansi wangnang po laso jok kachilenga hin ke kasik sak he piglu kusirada tum ripon lapen thu ASDC Congress BJP sarkar to era pita non puta tarapong arada phanang jinso bang apela nileba MSC Pabitro rong pi sitamin ningkan pho MSC mandera pita niletum choro memiason abi pinlang pusilang the nak cepaklang Tereponi phaikrenar kep arni Puluni konstituensi arlo kedo Rongkut Gonespur towar kok lipen Uttar Borbil an lengthor kilometer pli sose atowar sarkar atumpen selam pisi kangpu jamek tengpon labangso afut aluhi sarpuaman pen MLA Dorsing Ronghang chetongdon laswalang Puluni Town Committee Chairman Mojasing Ronghang Puluni konstituensi VDC Chairman Kondor Kro CLCC Chairman Samuel Ronghang pen chenglok atum ta chetongdon labangso berta nang pale abang Puluni pen Probin Taro Malong News
Thereponi phai krenar kebarni Donsuri Youth Association atau pencepat tirpi ponsi Donsuri constituency arlo prek jam sarli hemalong toklang puthak chirok tokami kepadopo. Kedam tang penangan arni pen Donsuri mate Donsuri habaralo diwa ia song pen laso toklang puthak chirok tokami nangdeng bomsi bang. Lason se Thereponi phai krenar kebarnita Upper Dikrong LP School, Dorduli High School, St Mary's English School Dorduli Artungso LP School along toklang puthak chirok tokami padopon lapen lu charli osamara tuma phan ke charli hormustami keron pon padu. Lapen thuke bang jiarni sitame lasoname padopon bom lang pusi DYA me pujir jar hanse hin pen lam thinang jai. Labang swami long than bang budho kamsa DYA chun bang harsing rongpi DYA rap chun bang thengklong rongpi pen chenglok penang anatum ta chetong dun. Labang sobir tanang ki palia bang nil to pherangki Rustom ronghang malong news. Yang tu BA pass baru lolo mah. Ay dak tu an ke pass ay delu. Yang tu dah pass itu mah. Jelas so ke pass itu mah pan ke itu pilot yang neng ke sekolah dun ber neng. School ke hemong sido mah. Lah itu dak school work member nang kim pilo. Lasi school ke dun ber nang je. Sini dun nang dun de lapan kali. School lang dun mupulate RV ke jang tame school ngir cegi marbe jang ke ngir ke lasi RV ke jang tang dun ngji ani sohor school ngir cegi tima te ani ke soda school ngji lasi RV ke jang non ani ke sonon tum school bangke nang dun ber nangi